Vous voyez le parc d'attractions? Pas loin d'ici, sur la colline. À ce qu'on raconte, il y a un magicien qui y vit. Crois-tu au pouvoir de la magie? T'as pas la moindre idée de qui est ce gars? Tu connais son nom? Son âge? Mais pourquoi vous faites ça? À jouer les pseudo-magiciens qui passent sa vie dans un parc à l'abandon? Je n'ai jamais dit qu'ensuite tu vivrais qu'en faisant ce que tu as envie. C'est important aussi de le faire de temps en temps. Aidez-moi! Anara, Sumanara. Si vous êtes vraiment un magicien, aidez-nous à nous débarrasser de cette dette et à retrouver une vie normale. Là, je pourrais croire en vous. J'ai vraiment pas le temps de jouer avec vous. Tu penses, toi, qu'un cœur brisé peut redémarrer lui aussi? Alors répète cette phrase après moi. Anara, Sumanara. Nous avons une plainte déposée par une vieille dame qui prétend avoir été agressée par ce magicien. Si c'était une personne vraiment dangereuse. Et si tu te trompes? Peut-être, oui, j'en sais rien. Mais j'arrive pas à y croire. C'est rêve idiot comme tu dis. Pourquoi mon seul but ce serait de faire carrière? Au fond, qui êtes-vous? Qui êtes-vous vraiment? Moi, je suis un magicien. Crois-tu au pouvoir de la magie? Anara, Sumanara.